Church, thank you for giving me this opportunity to give this testimony. My name is Sister Ukamaka Eze. Na my friend, Sister Chinyere, wey carry me come this ministry. E never tey, over 2 weeks now, abi more than wey e carry me. Una know the first day wey I come, na me be the girl wey dem bin dey pray for, wey dey roll for ground. E get this my testimony get as e be, but I go still talk am to encourage others. But the Bible say make you talk the one wey e do for you, so e go fit do another one for you. Okay, so my problem e get as e be o, before I come this ministry, but shout hallelujah because my problem, God don solve am for me. See, you know as I fine, person no dey praise himself, but I know say at least I fine. As I fine finish, since wey I grow up, come be adult like this, no man, no boy, nobody don even tell me say, "Hey, I love you. Hey, can we be friends?" Nobody don try am. I come notice say na spiritual problem. I come dey go so many places. Come dey go, I go this native doctor, I go this pastor, I go, I don waka, nothing I never do. The thing still no dey work. Una go dey laugh, but na me wey know wetin I see. So my friends dem, if even me and dem follow dey waka like this, dem go do, "Ace, Ace." I go think say na me, I go happy, happy. Dem say, "It's not you, your friend, your friend." Ah, I go pretend say e no dey vex me, but only me know I'm dying. I go just dey endure am. So then my friends dem come dey advise me say, "I dey look local, I dey look local." Say make I dey buy push up, make I no dey wear this old mama bra. I go dey buy. See now, see say na play I dey play. See this push up dem wey I dey wear, e dey very, very expensive. I say make I buy push up, I buy push up. Dem sell artificial yansh, say my yansh flat. I buy artificial yansh. Anything wey dem just talk, make e no just be say the fault from my side. Una go dey laugh, but I know wetin I dey pass through that time. So dem say, ah, say make I no dey plait mgbeke hair, say my hair na mgbeke hair. I say, "Okay, which one be the best?" Dem say na foreign hair from Vietnam. Say make I buy Groovy Hair Vietnam. Na im be this, na this na the human hair wey dem say make I buy. I buy am very, very expensive. I say, "Okay, no problem. I go do if na hair." Dem say make I no dey wear Mary Amaka. These gowns wey I wear now, e dey very, very expensive. I just dey buy, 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 buy. Still, nobody dey even check me, tell me say, "Hey, sister, you're beautiful o. I like you o." So I don waka, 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 waka. Na Sister Chinyere now wey come tell me say e get where e dey go prayer like this o. Say every Wednesday, say the brother dey try, say the brother dey try. Na Sister Chinyere carry me shout praise the Lord, because could you believe say the problem now God don solve am? As I just come here, Sister Chinyere come tell brother. I go tell am say I dey shy to tell brother, say I don tell people tire. He come tell me say he go explain to brother. Na Chinyere wey come tell brother wetin I dey pass through. Brother come say na small thing. So brother come tell me wetin I go buy for the prayer. Say make I buy Boys Must Love You cream, Good Luck soap, attractive oil, love potion soap. Yes, all these things wey brother say make I buy, I buy them. He come give me the prayer. Shout hallelujah first. Shout hallelujah. Praise the Lord. I know say una go dey laugh, but no dey laugh. Could you believe that that particular week wey I finish that prayer, as I don come church here after that our night vigil, that was last week. As I'm from church here, I dey go. I just step out of church, from ministry here, sorry, dey go. So one boy come, "Hey, hey, hey." Ah, my body come dey shake like this. I say, "Ah, make e no be wetin I dey think o. Make e no be wetin I dey think o." As my body dey shake like that, the boy just dey come. I dey try comport myself because nothing never happened to me before. So I dey fear. So the boy come say, "Hey, sister, what is your?" I say, "My name is Sister Ukamaka." Say, "Hey, you are beautiful." I say, "Hey, I'm beautiful." I say, "Hey, thank you, thank you." But I don't know wetin I dey reply. And I know say this thing never happened to me before. He say, "Thank you." He say, "Say you go like know me o." Say you go like. I say, "Okay." I no wan relent. Na make e no be say the blessing go come. Na me use my hand again dey pursue am. I just carry my number give am. Give am my papa own too. Give am my mama own in case he try my own. Because I no wan miss that chance. The boy come tell me say he like me o. When he call me for night, say make I come him house. I even come him house. Think say na play. I just think say maybe he dey church. Wan just know wetin I go do. I go him house. Ah, like say na like play, like play. This boy begin comot cloth o. We do the normal thing. I say, "Hey," for the first time. I come dey happy. As I from him house dey come, another person call me again. The same thing. I visit am. I say, "Hey, na so God take dey answer prayer for this ministry." So na make I say today, make I testify. I know say the prayer, this my testimony get as e dey, but I just wan make all of una know say God wey dey here dey work. Shout praise the Lord. So as I from him own house dey go, another person call me. I visit am. As That, like, e don reach like 15 boys wey I don visit, wey dey very serious. All of them dey call me. But the one wey come sweet me, shout praise the Lord. The God of this ministry is at work. As I come vigil, that was last Wednesday. Brother come say he wan tell me something. Say shebi I don finish the prayer. I say yes. Brother come say he wan tell me something. I say okay. I come, my body come dey sweet me. I think say he wan tell me say God don answer my prayer because he don answer am already. He come tell me say after service, make I no go. After the prayer, I no go. Brother come carry, you know say I never go hotel before. My first time, brother come carry me go hotel. My brother sef is good. As the brother paint me, do me so many things. So thing come sweet me. I say I must testify before the people of the Lord. Praise the Lord.